Bia kɛ mal, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ video nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ video mi bä nyuak yɛ kɛɛl kɛ mi lat kɛnɛ. Kɛn nɛy ti nɛn yɛn kɛ kui̱c ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kä video ɛmɛ kɛ nɛy ti kɔn ti ruac, kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Nɛy ti ti kolɛ la Ulaŋ and Nasir MPs express disagreement, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ca di̱i̱n ca kɛ deploy kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir. Ala kɛn, mi lat kɛn ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ, lat kɛn ɛn ɣöö ŋäcnɛ ɛn ɣöö mi ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ dieny ti naŋ kɛ rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Ku lɛ la nɛy ti kɔn ti la, MPs kɛnɛ kɔn lɛ kä parliament, rɛy wec, kä South Sudan, ci kɛn disagreement diɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci kɛn, deployment dieny ni mi naan naŋ rɛy wec kä Nasir ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ ci kɛn ɛ nhɔk, ku kɛn nɛy ti kɔn naŋ rɛy wec, Agwelek forces, kɛnɛ, Buchok force, ti naŋ rɛy wec kä Nasir, kɛnɛ Ulaŋ County, liɛŋ mi naan lat kɛnɛ gua̱a̱th ɛmɛ, gɔaa kɛ ruacdan lat kɛnɛ, ɛn wanɛ thi̱n. We heard that there are forces that being now prepared to be deployed in Nasir to replace the forces that already in Nasir for the last 10 years. So, but we raise a concern about the composition of that forces that are in Malakal. We heard that the forces are composed of a small number of the SSPDF or the unified force that was brought from northern Upper Nile, and also some forces of Agwelek, which is belong to General Olony, and also the other forces of Abuchok. We object to this composition because the Agwelek and Abuchok forces are not integrated into the SSPDF forces, and they are not part of the necessary unified force. So we therefore object that deployment and composition of that force. We appeal to the citizens and JDB to carry out a thorough investigation about what is happening in Nasir, such that they will bring the facts as it happens on the grounds. And also we appeal to the leadership of the SSPDF, the Minister of Defense, and the Chief of General Staff to suspend the current processes, so that we have an opportunity to talk to our peoples and brief them about the current situation, and also try to alleviate the panic that has now is happening. Gɔaa ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti kɛn nɛy ti kɔn lɛ la MPs ni kiɛ nɛy ti kɔn tin, kua Ulaŋ kɛnɛ Nasir County kua kɛ represent rɛy wec kä South Sudan. Cia jɔwdiɛn cia jɛ liŋ. Ala Agwelek force dan ɛn ca mat kɛɛl kɛ mi cual kɛ ɛn ɣöö Abuchok forces ti naŋ rɛy wec kä Ulaŋ Nasir wa kɛn ka̱n kä kɔn mi la rɛy dec kɛ SSPDF. Ɛŋu mi kumɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ nɛy ti tɔ̱ kiɛ läthɛ kɛ lät ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ mal, i̱ tëëkɛ wec mi naŋ kɛ thi̱n rɛy wec kä Nasir, i̱ kɛ ɣöö bi kɛn mal, kiɛ bi kɛn dee in dee kɔn dee te rɛy wec kä Nasir la SSPDF bi kɛn kɛ wä gɛr. Kɛn ɛmɛ cɛ ti thi̱n kɛn ka̱n kä kɔn mat rɛy dec ni nyiŋ SSPDF. Ɛ jɛn da̱a̱n lat kɛn kɛ kui̱c ɛmɔ Agwelek force kɛn ce̱tkɛn kɛ White Army, ce̱tkɛn kɛ jiɛc in bo̱r kä Nuääri, mɛni Abuchok cɔk inɔnɔ. Kɛn ɛ ti kɛn diaal kɛ White Army, ɛŋu mi dee kɛ naŋ kɛ jɛ, bakɛ naŋ rɛy wec kä Nasir, nɛmɛ nyuɔth jɛ gua̱a̱n wä a däŋ wä kä, a däŋ mal kä, first of all, kɛ ruacdan ci kɛn a lat, da̱k ni mal, kɛ kui̱c ɛmɔ ci cuɔ̱ŋ. Ɛ kɛn ɛ thiec ni SSPDF government kiɛ South Sudan People Defense Force ni ti kɔn la dec ni ko, kua̱r dec ni ko bi kɛn dec ni kɔn jɛ kɛn kɛ bi kɛn kɛ wuc. Ko dec ni ti ka̱n kɛ integrate ka̱n kɛ mat kɛn, kɛ SSPDF. Kɛn bä cikɛ, unified force. Ɛ dee ku lar ɣöö kɛn ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ ko bakɛ naŋ rɛy wi̱c in wi̱nɛ mi. Ci kɛn lat ni ɣöö thilɛ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱c ɛmɔ, thiec nɛy, kumɛ mɛ la duŋ, South Sudan, mɛ ruac, SSPDF ni ɣöö dee kɛn force mɔ dee kɛn jak ɣöö dee jɛ woc rɛy wec, kä Nasir kɛ ruacdan ci kɛn lat, banɛ jɛ liŋ kä kɛɛl, kɛ kɔrɛ, bi ruacdan. Forces that being now prepared. We heard that there are forces that being now prepared to be deployed in Nasir to replace the forces that already in Nasir for the last 10 years. So, but we raise a concern about the composition of that forces that are in Malakal. We heard that the forces are composed of a small number of the SSPDF or the unified force that was brought from northern Upper Nile, and also some forces of Agwelek, which is belong to General Olony, and also the other forces of Abuchok. We object to this composition because the Agwelek and Abuchok forces are not integrated into the SSPDF forces, and they are not part of the necessary unified force. So we therefore object that deployment and composition of that force. We appeal to the citizens and JDB to carry out a thorough investigation about what is happening in Nasir, such that they will bring the facts as it happens on the grounds. And also we appeal to the leadership of the SSPDF, the Minister of Defense, and the Chief of General Staff to suspend the current processes, so that we have an opportunity to talk to our peoples and brief them about the current situation, and also try to alleviate the panic that has now is happening. Jɛn cia liŋ ɔ ɛn bia tekɛ mal ban jek murɛ diɛn. Bye bye.